Praise the Lord. Hallelujah. Vi ia le tua, vi ia fiaf. Fain tatu maua le ia so mua, fa so le va ia so fi au ngā luenga. Alo mau pēr le malosi, mau le ola, le fa malolonga. Sa tonu fo in tatu savavali fa maluyanga le ngata fo i leo vavenga o le tua le ia so. Ia vi ia le tua, o falo fatu, fa talo fatu. Le ngata i lea ia o le fatonu. Au mafuta i fo i matama, tina, ia la sunga le whawhengainga, Pastor Fi Wallace, Hana Wallace, ata fo i leo le au whapenana mafuta i ia o te roa vi ia le tua. Le tūla o whelawa si meo lo whapenana e mata mai ai mai whawhonga mai i nipo kalame, whaimpaanga nipo kalame i le ala leo po le ala. Ale ola fou alo fatu noa, anga ia tua ilunga le Global Kingdom TV, ia vi ia le tua, tai tonu le whapoponga ni va yaso, la matai ni va yaso, tato po kalame wha solo, i tu la lava ni le ono na il fitu, i o Yesu le wha malolonga. So ona nei tata mai au, o le whapena ona fesosoani mo oe, le ngata i lea, i o le nganga pa i o le tua, o lo whapena na tai to roina ma fesosoani o le tatou lava le fesosoani. O ia e whaamatarataraina o ia fo e fesosoani lo tatou vai. Ia ai fesosoani atu fo i nei whasoa ia te oe. Ia la e whapenana whaelo ai lo tatou. Ali I whaolo Yesu Kiriso po o ia po le au le whaamalolonga. Ina ia whai o na whaasarotoina I tatou, whai o na whaamaloloina I tatou. Tele mai, tele pesingo mai, whaamai, sose mai. Wa ngai mai. Ia tātou I loa le a tātou te a ngai iai. O ia lavo le fō mai sili. Ia ni nei a fiafi. Ia aere a mataina tātou po kalami. Tātou whaasoa. Ia ole a o te ina I tātou se talo. Le tua mamana, le tua mamalu, le tua pa ia, le tua e ou le mana. Man malosi. O lava e ou le ola. O e fo I e ou le wha malolonga. Le nei tū la mātou te wala au le nganga o lau fionga. Fio ifo, fio mai. A fio ane ia te I mātou le nei a fiafi. A mātou whaalongolongo mātou I le whaasoa mai o oe le tua ia ngalofangia. Ia ngāle nei po kalame lo mātou tua e pai atuai lau whaamalo le fe au moli mo nisi o mo mia lau fe sosoan. Nisi o mamai whaamalo loi le suafo Yesu Kiriso. O e loto momo ia sai ia whapena o na fō e oe lo mātou tu. Anga le atu pa I atu. Manuia mai oe la mataina nei po kalame. Wala awa I le anganga le poto ma le malama. Si e mawhai o na mātou whaasoi na ia ua fiong pa ia. Ia na mātou le tatalo le li e. Amene ma amene. Ia vi ia le tua. Ia le tua le nei tu la. Tātou toi maua toi whatalo whātu. O folo whātu. Tātou po kalame nei o Yesu o le whaamalolonga. Amen. Tātou la tātou whaasoa fiong pa ia le tua. O lo o whapenana te o te mātai o mta upo I lua suma le tasi o le whai upo I lua suma le valusi o le tolu se fulu o le a o whaitawina. I o tō mai a tea o tō umau e tinga ina ma mawhatia I avenga. O au fo I malolo ai o tō. I o tō a moina la wamo. Ma I o tō wha o ia tea. A wawa o le ang malu ma le lo tō maulalo. O na mawale o tō le malolonga o tō anganga. A wai ave ngō fie la wamo. O la ave ngā fo I e mama ia. Amen. Tō I whaafonga. I o tō mai ia tea. O tō uma o e mawhatia. O tō uma o e tinga ina ma mawhatia I avenga. O au fo I e malolo ai o tō. I o tō wa moina la wamo awa. Ma ia o tō whaao ia tea. Awa o au lea malu ma le loto maulana. O na mawale o tō o le malolonga o tō anganga. Awa e ave ngō fie la wamo. O la avenga fo I e mama ia. Amen. Upo tu sa o aia Yesu Kiriso.
Uputu sa o ya Yesu Keriso le ka moni mai ina wo umana whawhitai le atua wha mai le tala Yesu Keriso o te whawhitai a oe le atua ona ua e whailoa inga pe ua e te tala ina nutu o tama vale awa e nā tia i e popoto mai e mā losi. Amen. Ai o mai li whai unga me tā upu le whai mai. Ia o tau o mai i atia. O tau uma o e ma whatia ma tinga ina. Ka mai o wau fo'i e mano loa. E lua upu le wha o ngai i e Yesu Keriso ma whatia ma tinga ina. E iai o ma whakianga. Me oro o e popole ai ma e ma whatia ai. Tutono lo a inga, tutono lo ngā luenga, tutono lo nu, lo whaasingo manga iei menga ke ma whakia ai. O le vāo oe malo tu o lua le vāo oe malau whanau iei menga ke ma whakia ai. Le ngata o mawhatianga ia, ai a o mawhatianga patino ia te oe. Your personal. Mea lai ke tau whiofia oe ma, sai tia oe. Ngai ke ki ngā inga ia. Ngai te mawhatia ia. Le ngaka wha mai o e mawhatia ma e ti ngā ina. Ngai tara noa i te tonu le loto. Le ngata o mea o lai mawhatia i le loto a lai ti ngā i le loto. Mea ke wa ai ako i lele leila o wa ai ti ngā ai. O mea ke wha alongo le ngata o mea ke wa ai ai a o vahenga o lo tino o lo wa penana e langona ina i le ti ngā e mawhua mai mai. Amen. E kei me le mawhai ona lava tia. I le mawhai ona e ono ina ti ngā. Whaalongo aku kua i koe a ina oti ono ti ngā o mai. A whai mai Yesu ku mai a tia. Tu mai a tia, mai au mai a tia ua o tō avenga. Mai o tō uma o e mawhatia i avenga. Mawhatia ma ti ngā ina i avenga. Mai tu mai a tia ua i maloloa. Whanau a ingo Keriso. E lea ia se tase ma whai o nā moina. Na o Yesu Keriso a. Le o uma o na promisi mai pe tala noa mai Yesu Keriso. Kwa mai au mai a tia ula wamo. Mai o ko uma le mawhakia. So o le wala au mo tangata uma. E le o patino i se tangata. Pofa pea mai. O kou whai whi au. O kou o e kai malo. O tau e ma e poko. Le ai whamai. O tau uma we. So se tangata. Pe ta mau ainga pe mativa. Pe mawalunga pe mawalalo. Pe tawaloa pe lea mana ia ina. Pe malosi pe vai. So se ka ngaka o lo iei mawhatianga i le tino. Mane mawhau. O le wala awa lofa le atua i le afiafi. Nei. O toi whamanatu le ate oe le afiafi. Nei le wala awa Yesu Keriso. Mamai o tō uma o e mawhatia i avenga. Ma ti ngā ina. Ma mawhatia. Whamai o mai ata. E le o whai ako e o mai a mai awa. A o le wala awa Yesu Keriso. Na o Yesu Keriso a e maua ai le whaamalolonga. E maua ai le toa file e mu o lo mawhauwhau. E maua ai le saunga le mu male iai o whaalo i au whaalongona. Whaalongona i te mawhauwhau wa le ai se toa file e mu. Wa whiluwhe sasi uma mea uma, wa se uma mea uma. Ono e mawhua mai o me ti mawhua mai ti ngā o tino. Ma mawhatianga o lo tau aveina i lea taimi ma lea taimi. Ai whai mai Yesu, mulu mai atia. Mai au mai atia, te o wamuno. O te amoina la o tau wamu. Wha mai le whai upo e lua suma lewa. I o tau amoina la wamu. Ma i o tau wha o ia te wa o le anga malu ma le loto ma ua lalo. Le ngaka o le wawala au mai whai mai. Le au aku ia ke ia. Me kaka umai e mawhatia. Oe ma u tangata ti ngā ina ma tangata mawhatia. Ai whai mai. Me whaka i kai ai. Le ngaka ra kako wo i ai. Ave i ai. Ka kou nge mawhatia.
o le tatonunga le aise kasi aise ele aise mafutianga ele aise se tinga ina tinga ka ko uma ka ku fafika ia ima fafika u le langa le tatu le langi o fafita u di matinga ai le ngatu o vala au ma Yesu Kristo ka ku muli muli aku pe ka ku aku yang ia ai fa mai le ngate ka ku aku ai fa ka aku ia te ia fa mai o ia o le ang malu ma le loto maua lalo wa swani mo o le afia fili o a mai lo loto fe sili ifo o lo loto po o iai se fa maulalo i lo loto po o iai se maualalo i lo loto ono le tele o tātou o lo tātou lea vaivainga o upo le atunu e tupu a tangata i lona ainga amen e le mana o le tangata e to i lalo i le tangata e sisi a le fu a le tangata ia e ku ua le isu o le tangata ia e musu e fa maulalo le loto e musu e ko i lalo ai fe me Yesu whakaikai a te o ia o le loto mawalalo. Ne ngata e loto mawalalo ai anga malu. Wa ma Yesu a pō mai le singu kuku o ia le singu. O hao mawhatianga o a mea ngai whaia i o e te ngata file mu pe oe. Ono sai ai nā. Fa mai Yesu ke wiso mai le tala fa mai o te te e e wha mawalunga a te tu i nā atu loa nganga i e wha mawa lalalo. No ainga. E whewai le atua mai e wha mawalana. E whewai le atua mai e anga malu. Aisea, pa mai amuia e anga malu wa e whai mō lātou tofi o e nu. Le a le whainga o e tingata. Le a lava le si i makongi o i lalo ai mau pea pe olo perfu. E ere kei me wha si tia i o e le atua. E ere te me wha atu langa i o e le atua. Le anga o afionga pa ia le tua, fa mai tala tus pa ia, e fa maoni le tua, e fa tau nuu ana afionga pa ia. A fai fa mai, e fai mo la tau tofe nuu o e anga malu. E iai rewards a le tua. E iai kaui a le tua le te ngata anga malu. Le ngata te ngata anga malu, a o le te ngata e loto mauralo. Le anga o le mele le mana o ai le tua. Le anga whakaikai e Yesu Kristo ina mo no foi le au so e whai mai uaia tango le apa whano ma le solo ua a pēnā ona mulu ai i vahe ona so. O le whaataita inga o le te ngata e loto maulalo wha maitala i Yesu Kristo awane i manatu te ngata. A ia manatu i fo tangata e sili tangata uma i ate ia. Longa winga o le alama se mawalunga o lo whape tau whaeina. A o le mana onga ia i ate oe le luto mauna. O a fo ini fina wa inga ma meo lo whape nā o na whete e ngai i tutono a inga tutono e kāle sia tono nu. Awane e manatu lo sao. Amen. Tala tuspa ia e fia le tua tangata mi o tonu. E au le tua te ngata ami o tonu. Po le a lava le fete e ngai o le a lava le fitu iai o le a fo i upo fitong iai. E iai le kai me sawa i le tua e whailoa le mea moni. Amen. E sau le tua e au ma le tangata ami o tonu. Le anga wha mea fia le tua i le tangata ami o tonu. Nungu winga la le mea ngare wha mea Yesu Kristo. Whaataitai i a tea a wawa o le ang malu ma le loto mawalalo. Ma mai rola ia, a whaike whaia me ia o na mauaile o tau o le malu longa o tau wanganga. Longa winga o le mai fo i le mea nei o le wha mawalunga. O le mai fo i le fia to ilalo. O le mai o le fia sili. Le ngata i lea o le matu whaapito, o le matu whaapito e mafua ai fo i lo wha mawalunga, ma lo wha sausidi. Ai whai mai a e whakaikai le loto maulalo ma le angmalu. Wha mai o na maua lea e oe.
o le malolonga o lo anganga. No winga ile ngata ma ile tino ye ma ile tino ai ai fo i ma ile anganga a o le moli fe au mo moli e Yesu Kristo le ka mo moli ma le tusile sa ili le amalu sa ili le loto maulalo ona to afile mu ai le o lo loto amen ia iai ona iai lo le o le fa malo longa lo anganga le anga o lo nganga e fiso ka I ma le nganga o le tua a le nganga o le tua fa me te e fa maua lulunga ai o mi atu lo na nganga e fa maua la lalo lo ainga fa na o le tua le afia fini o le mana onga na a fa ngai ke ye nyu mafatianga ye nyu ti nga ma mafatianga fa mai Yesu au mai ya te a fai fo yo ngai a fia lo mafofau tinga lo loto o fa mo lu fo I lo mafofau mo lo a fia I fo I lo wola fa lenga fa mai le upo Yesu Kristo la fia fini o a o le ang malu fa tai tai mai ya te so lo mo winga e mo mia ka ko practicing ngane mea lea so se atali ma se fine o le tu so sta ngata ta uo a fa fine le tu ma atali o le tu e ka kau o nga fa nga ye le mea lea o le loto ma walalo ma le ang malu o nga ye le o le fa malo o le malo longa yo ka ko nga langa ye me sai sai kia yo ka ko nga e me o lo fa penana po longa yo ta tu nga ai aka ko sia me yo fa mai Yesu o le ai le fa malo longa le o le fa malo longa yo tatu nga fa mai Yesu fa putu sto se fu mai ave ko wamo mai o la wamo mai o to ave ina la wamo a wala wamo e ave ngo fie ia e mama amen lunguinga fa tai I le loto maulalo ma le anga malu makako kama fai e amo le amo Yesu Kristo ai ave la wamo fa mai Yesu a mai la wamo e kia u ai bak swap o mafakianga o mafaku kia mo inga o mana ongo Yesu Kristo a vaku ia ke ia ai au mai la na amo tatu tia mo ina wa fa mai o ngamo e ave ngofi amen o a whawhika uri, o a whita, o a mai, o a ia ti ngā o ka kua sanga I matato. E whai ngō fie, e maua ngō fie I rea tu. Whai mai e whai ngō fie le ngā mo esia, o le keime ke maala aua I le tua e o mai I le tua e whaamalo I atu. O le keime ke whaala aua I le suafa o Yesu Kristo, e whaafonga inga Yesu Kristo. Ua mai o ngā liu Yesu Kristo. Wa nofo ni o ia le tuta matau o le tātou atua. Ai whai mai le tala tu spai. O loo whau tua fo o ia mo oi. Lo ngoso se kaimia e te tala noa atua. Taimi fo i nā o loo tau e Yesu Kristo oi luma o le atua. Amen. Ai sea, langa lewa umanga whesui ai o tātou ngoa. Wa umanga whai ele exchange e Yesu Kristo I lunga o tātou. Ia tau aveina a tātou wanga sala, o a tātou wanga sala o tau aveina e ia, a o lana le sala, o mawhai o na tau le sala ina ai tātou. Le lawa nofo o ia e tawhau le tua, mawhau tua mo oe ma. A tātou wala au atu e ala i Yesu Kristo, mana tua maia. Mana tua maia, o loo fai fo I Yesu Kristo I le atu. Tama, le atali I lea le vala au mai. Le atali I lea le vala au mai. O loo mo o mia le viso soani. O loo fia malo lo. O loo mafatia, o loo iei avenga ma mafalena tau aveina. Alo fatu ia te. E moni ma fa maoni ia fio pai ia le atu. Te mi fo ina inga lue mai e le atu. Se o mai le fa malolo. Se tau aveina la wamu ma mafa. Ai tu mai a te oe
la na mo fa mai mama ia ti a mai le fa malo longa ia si o mai le fa sa o tonga ia te oi na fa sa o to ina i le tato mo fa malo lo ina i tato i me lo fa pe na sai sai ti ai ma polonga amen le fia fine e fia tale noa ia te oi a wala tolo ia fu ai e fa malo longa le tu the free ways of healing po vaenga e tolo lo sau ai le fa malo longa le tu amen o fa mea ole tele ko inga awala fa penana nga lue mai ai le tu ile fa malo longa tangata amen ai il sa ilinga man va ai atu le ne fiafi o mai awala i tolu wa awala amen ola awala mo fa malo longa fo inga le e tupu nei ya e ke vala awa ku le tua fa malolo ngeia o le taimi e ke vala awa ku le kua immediately pa i mai lo taimi e ke vala awa ku ai o le taimi an ngai fa malolo i nai oi mata i sfuma le lua lo fa upa sfuma le tolu le ole o fa tawina mata i sfuma lo fa upa sfuma ona fetala ya tu le o ia ona fetala ya tu ai le o ia i le tangata ina whalolo ia lo lima. Ona whalolo ai le e ia ona toi le lei ai lea ua pei o le tasi. Whai pois folu ma le kako amaka mai lunga. E whai pasu mai le lua. E le si lava e te ngata i le maa moe. O lea e tau wai o naanga le lei le sa pati. Ona whetalai atu i lea o ia i le tangata. I nā whaalolo ia o lo lima. Ona whaalolo ai le e ia ona toi le lei ai lea ua pei o le tasi. Amen. O le kangaka lea. O le tangata ngā ngase le lima. Pena pei le lima. Whai po iwa ua maliwa ese o ia o. Wha auta foi, whai po se fulu. O le mataha uku lava lea se fuma e lua. Whai po se fulu, wha auta foi. Sa iai le tangata ua ngase longa lima. Ona lātou whesiri mai ei lea ia te ia. Ma whapea mai e te tau ea ona wha amalo lo i le sapati. E laku Yesu i kongosu ngaku le sapati. O le iei tangata le ngase le lima pe le lima. E paralyze. E pe le lima. Nga le lima le pe. E le ngai oi. Va ai aku Yesu. I ko inga le po le sta si tau le lea lea. Lea langa whesiri ai loa la wali ia Yesu. E ka kauri whamalo longa sapaki. A whamai. Whamai leo le. A whai a pa ure maa mo ile lua. O le alme whai. E koe ile sapaki. E ke alu koe ku mai lunga koe la vea ile maa mo ine i pe. Langa a ku ule siaso. E au ke o pe. A whamai leo le tala Yesu. Pe le sili ea. Le tangata i lo o le maa mo. Whamai leo la i o le tala tuspa ia. Whikalai ko lo Yesu. Mai kala whaalo loa lo lima. Le lima le nga pe. Whamai whaalo loa. Mangkua le pe. Ai whea kule ko whamalo whaku Yesu. Whamalo whaalo loa. Whaalo loa. Lea. Whaalo loa. Mana tua e whinga kānga minoi. O le upua le nga lua kwa ili nguto Yesu ke viso. O le kaimi fwere nga stretch mai ili lima o kamaro. O le taimi anga whekalai mai whaalo loa lo lima. Whamai ona whaaloa loa lea ka malo longa lima. Whamai ua hupea o le lima kuai. Lima le sa ola. Ua tutusa le ua ola. Amen. O le ale mele kau whamakala i. O le whaamalo longa po le miracle. O le vavenga. Le vavenga le melea. O le vaaya kua. Lai pe sa whai o lai pe whaapea le whaingo le lima. A o whesa whai ko. Le tama le tau le lea lea. Nga o whekalai a Yesu e whaloloa. Whaapea mai a masa o ale lima. Amen. Whamaila ia.
ua tutusa le ma le silima longo winga o le mingoi ale lima lea ua mingoi e fo i whape ale mele sa iai e mingoi le silima ai le mawhainga mingoi le silima i sea sa ngase pe sa pe kai mea le mawheka lai e kwa Yesu whaaloloa nga mingoi e ngā mali whaamalolonga le to immediately kai mea le ngā amen e iai le whaamalolonga Yesu Kristo ke wala aua i le atua le kai mea lea whaamalolonga i oe amen i le mata upo e iwa o le matai oa lai tala noa le whawhine puna toto whamai wa uma le tala tu spa ia whamai le whine wa uma atu wa umea wa le aise mea e alu ifo Yesu e whamai le kala ale upo Yesu ale ia le manatu ifo e whine e taua o le pito pā o le pito o le ofo Yesu Kristo o te malolo ai ma te mta upo iwa ua se fulu lua suma le lua ai ka oko ai le vaenga na le la fai kau ngā tu ina ima fai on whamala malamaina lua se fulu ma le lua a ua whaaliu Yesu ua sile fia o ia o na whapea atu lea o ia lo ua whawhine i nā lotu tere ia oe ua e ola i lau whaatua o na ola ai lea o le whawhine talu lea lava i tu waso upu lea talu lava lea i tu waso that time kai mea lea wha mai Yesu ua e ola i lau whaatua nga mangaku le whiwhinge wha mai whawhine tau wao se tu paolo na ofu e paia ai paia ia le whawhine i tu paolo ofu e lo se vaenga o le tino Yesu Kristo na o le vaenga o le ofu so a paila tangata le vaenga o le ofu e le la ngona ina e sasi a e alu alo ke le fede o lo ofu ala ku se tangata pai ai e ke le la ngona se vanga ngā wa e savali ai koso aku nga e la ngona ina le mele ma wa peke nga me funga la kula la ver pikolo ofu nga mantu nga ilola al mele na fa fini na ona pa ai le pito pa la e o Yesu Kristo ala ai la ngona ina Yesu Kristo la le mea le nga wala ngona ina Yesu Kristo o le connection o le mea ka o le fatu tua amen o le connection o le fatu o le so kanga o le mea fatu tua kama tatu spa ia e persuma tas a fai le se fatu tua ele fia mai le atua ile wingo o fatu tua o lo tari tonu le me le va ai o mea te fa moe ai amen ata oto le e persuma tas ele ilo e whawhinge lea e malolo i ofu. A olona tari to nunga malona whaatua tuanga. So se vaenga o lo pipi i le tino Yesu Kristo. Ua iai le wha malonga. Amen. Nga onga pa ia i le ofu. Ai la ngona Yesu Kristo. O sea, o le connection, o le sootanga, o le whaatua tua. Nga ngor ka ngaka le sa vali. Po o le te ngatare i o Yesu Kristo, o i o le tupo whaatua. Ai pa ia kwa le whawhingi, i le pito pā, ai whāliu. Nga ma pa ia kwa, li liu lo me Yesu, whamai loko kele oi. Loko kele. Ai sea, lewa i ai le whaavai le loto fine. Sa i ai le whaavai le loto le fine. E mafua mai, ono o ti ngama mai whatianga le kau ave. Se fulu male lua tau sanga o tau ave le whawhine nei. Le mai le o le puna toto. A tala noa le mai puna toto e mamala mai i tina. O le mai le patitele i tina. Bleeding. A alu a kele le koko le tangata e alu. Longo winga. E ono a fia ilo na soifua malolo inga. E ono a fia i fo ilo na ola. Lea lai mawhakia ere tina ale nei. Ua lewa whamaritala tuspa ia. Whamai wa uma atu ana mea.
So se ko inga fo ma inga alu ye fini ni ai fa mai ele I kali mai ya al mele nga tupu nga le ti nga o le loto. Ai kolosi I fo Yesu ai fa mai le manatu te tonu ya te ia pa I lo ia. Amen. Pa I ia. Le ai ngo le tua po le au fa tua. Le mana onga le o Yesu Kristo. Le mana onga le tua. Pa I le fa tua. Alu malo fa tua o le lava ke le. O le ale uminga kau ave inga ai ma ilea. O le lava le umi o lo iai oi mafakianga nga. Masai sei kianga nga. O le mea ke kala inga ai. Le fina ngalo le atua. Fa tua. Fa mai ale ise fa tua le fia mai le atua. A lo fa kokua ke fea ko le maunga la e ku ko le vau. E alu ka yasani fa mai mi ngoia. O le ale wingo ia mea. O angi mea whainga kā. O a mea o makua I mausa lima mauaa. O angi mea o peo se papa. E mawhainga mi ngoi mea ia. I lo wha tua. Mangkua o le maunga. Le ngako le maunga I maunga. Ai o loo whape ngā o ngā fom api mo papa. O la au. O pala maso se mea. Ai whai meile kala kuspa ia. Ai kau kala le maunga la ia. E mi ngoi ia. Mai le ke leo le maunga le. Porque leo fa Afrika uli ma makua I fa pe ifo I lo manatu ele ke ia se fa moi. Wa makua I ma wa ape ma papa. Ai fa mai ai fa ia I mi ngoia. Fa pe nga uma le tinale. Fa mai wale ai so na fa moi. Wa uma atu ana mea ti nga longa loko. Ai fa mai nga upu. O ke pa ia. O ke maloloa le pito pa. I tu pa o lona ofu. O te maloloa. I se vaenga o longa ofu piko I lalo. Amen. O fea lava se vaenga ke pa iai. E maloloa. E ke maloloa. I le te ngatana nei. O Yesu. Amen. Fa malolonga langa. Fa mai Yesu. O le keimi aringi. O le kuwaso aringi. Ke maloloa. Keimi a whekala ia ko Yesu. I le keimi aringa. Nga maloloa I le tinane. Fa malolonga muamuanga. O alanga o fa malolonga le tua. O va venga. Nga onga pa ia I leli. Mi ngoi mai leli I keimi nga. Immediately. Keimi aringa. E sauai. Yesu lang fa malolonga. E sauai lo watua I langa fa malolonga I lo tino. Le ngata o lo tino au ni mafatianga. Mani sai tianga lo fa pena. Ona sai ti ai oi. Au le keimi aringa ke alu ai lo fa totua. E te tala ai le tu. Le ngata ke alu lo fa totua. Ai se sila mai fo I fonga. O le tua ma sila fia oi. Ranga a o Yesu ko kongo le manumar. Po tono suna. Fa mai nona sila fia ingar kangaka. O lo o ngase lele. Le ngate te alu le fa tua I le tua. Ai se sila fo I fonga o le tua ia te oi. I mawhatianga ngai ke mawhaki ai. Pa I mai ai le tua. Amen. Vaenga mua na. O awala o wha amalolonga. O le wha amalolonga le tua. Awala ngolo. Le koi ngā wha ama. O le longa lua. O le awala. O le longa lua. O le wha amalolonga le tua. O le wha amalolonga le wha solo. Ele ngā pe. Ele pe o le wha amalolonga. Tangata li mangase ngā whaiaku amalolonga. Amen. Alto ngā wha amalolonga whoina. Yesu inga nei. O aka wai wha longa akua. Peo lolo. Wha ua pe fias. Wai wha longa. Wa e koe wikawa mo o koe foi oi. I le mea sa iai mo. Amen. O le mātai o mareko e valo no whai upo lua suma le lua. Mareko e valo no whai upo ta upo lua suma le lua. O lo tala noa I le tawaso. Lo tala noa I le tawaso ma le wha amaloloina Yesu o le tawaso. Whai upo lua suma le lima, valo lua lima.
Ua ia I pete saita. Ona lātou au mai ai lea o le tau waso ia te ia. Ua lātou ai o ia te ia ina ia pai ane ia te ia. Ona tango atu lea o ia I le lima o le tau waso ua tai ane ia te ia I tua o le ai. Ua feanu foi o ia ilona mata. Ona whaae lea e ia o na au lunga ia te ia. Ua fesili atu ia po ua na iloa se mea. Ua te pae o ia ona whai mai lea o ia. Ua oilo atu tangata. Ua whaapei o la au o loo sava vali. Ona toi whaae atu lea e ia o na au iona mata. Ua whetalai atu ia I nā te pae ona toi lelei ai. Toi lelei ai lea o ia. Ua na ilo lelei foi o tangata uma. Ona au atu lea o ia te ia ilona ainga. Ua whape atu. Awa e te aluane I le ai. Awa foi e te taua I se tasi I le ai. Amen. Nga avaku le ka waso lea e tangata pete saita. Ai kango Yesu ave tua le ai. Fa so solonga fa malolonga. Ele avaku lo a kango lo Yesu po na mata pe tango yo na mata fa malolo pula lo. Na fa solo ye fa solonga. Na o mai ye fa malolonga. Le ngata na fa mai na ia tango ave tua le ai mua lua ua feanu yo na mata. Amen. Feanu yo na mata. O mana feanu fae e akuai o na au I lunga o mata o le tau waso. Nga whai aku rola ia. Ea, ua e ilo aku se mea. Wha mai o na pula le tau waso. Ai wa ai aku I tangata. Kai pe o la au o la e whea wa I mai. E le o le leo la bleu. E wa ia kua ai ngefu le wa ai le tau waso. O koe kanga o le Yesu. Koe kuo na lima I lunga I le tau waso. Wha me o na pula le o ia wa ai aku loa. Ua malama o manino atua. Ua atoa le leila na wa ai. Wha malonga lua na le tua. Wha malonga I wha solo mai. Ele kasi se aso. Ele ngā whai atu a maloloa. E iai ala o wha malolonga le tātou atua po le tātou li wha aolo o Yesu Kiriso. Amen. E mawhaionga e alu le whale mai. Au mai au whala au. Sauloa ingu wha solo. E ngai au wala mai foi I wha malolonga le atua I fo mai. Amen. Awangi wha se inga I kākou. E ala ese wha malolonga le atua. Langa o kākou istemi tatu te mana oa. Wha karikali le akua e sau. Amen. Nga whaia fo le atua te ngata po le fo mai. O le poto o le atua. Wa tu o le fo mai. E fisosoani ia te oe fisosoani e te utangata mai. A mai e ili o le talavai. Sau e ingu whale lei. Ingu le mea wha mai ele fo mai. Uskai ai. Ai sea, o le poto o le tangata lea, o le mea mai le atua. E fisosoani ia te oe. E le whaale au ngā ina fo mai. Amen. E le whaale au ngā ina fo mai. E wha ngā ai le atua fo mai. E awala mai ai le si wha malolonga ia te oe. Ai o kelo kako, wa kako fia poto nisi o mea. Amen. O kako langa, ia tatou malama le, e ese awala o wha malolonga le atua. Ke loa oe ka maloa o Naaman. Ngai le lua le tupu ta upo I lima whai upo se furu. E o le sumare iwa. Ngā alu e Elisaia e wha malolo ai. Inga o whai aku ken kikire le sa au nei non to olua. Anga isi pero whika isala elu. Ma malolo lo matai. Ia oe Naaman. I loa le tupu ave lo le kupu le au I o. Vaku le kupu. Ai le wharongo le kupu o mea masei mea whamero le saia. Sen mai a kia. A vatu loa. Waku loa la I o Naamanu malana tala masani. Malana au na. Ai sa
ele sa vale mai ele sa ngal pawar tala ele sa ia fai e oe ta ele fa fitu le vai o le tana le la ngofo ka malo mana amanu i lungo langa kario ka po langa sol fanua ka amal sol fanua fa pe i foran ma fa mai le kala ka malo ngo umanga kuanga le saua la perfecta kalo mai o lima malo lo mai kera oi tele na tatou ia mai ma ka ko ia mo mai e ka ko ke mai a ka ko fi poko e va ko kala vai e kere fi inguinga kere fi malo ale ka kalo le ko fa malo lo e usta i fa malo lo o le si foi me nga le a wala me fa malo lo le tu ia te oi o le fa nga ina o te ngata por fa nga ina o fo mai amen e fa ko fa mai mo va pe ha ngora sa wa kalo me ngo lima o malo lo le ai e ese a wala o fa malo lo le tu e ye le fa malo lo sa o apo le miracle va venga immediately ya malolo nga fala agua malolo a ye foi fa malolo nga yo tatou tino e fa solo mali mai amen e ke alu fo mai a mai le vai fo ala au ingu fa le lei o a mele fa mai le fo mai ye e follow ai me ia ai sia ngai nga lue mai le tu ai me le se fa malolo o la le ke bala au atu lo fa tu amen ai fa mai le au ngal kamalo anga fai mai se si mea o fo anga ka la kwa ka ele amen waku loa na aman fa mai ka la sai ta ele fa fitu le vai yoritan ele kasi ele ilua ele ikolu ele fa mai fa fiku fa penga o male ata le si aka le fa malolonga le tu e fa solo mua o feololo fa solo lua wa amaka onga ngoi mai tolu e o akule fiku e o akule solo fiku a o e kia o e malosi o koe fa foulo malosi pe o mesa i mo na ngol kala le tu fa mai alwe ka ele fa fiku o nga koe fa fo ia koe le lo kingo pe o kingo le pepe kingo fou kingo pe o mesa ai e fa pe ngal fa malolonga a e uska ile ku malang fa malolong a e uska ile upo le ku mele fa kongu mai pe fa pe ngai bala au le ku fa malolonga e ki koe fo ia le malosi sa e malosi amen ole fa malolonga ole fa malolo ole si ala fa malolonga muli le e koru awala le po awala ole pa i mai fa malolonga le tio mua ole fa malolonga sa oa ngal vala awa kwa malolonga ole fa malolonga lua e fa solo mai le ke le ka ko mostly ya fa malolonga le ke le nga mawai tato ole fa malolonga fa solo amaka mai ya tinga inga fa o kulisiaso o kulisiaso i wanga uma i fo fitu aso po e fia fo iaso pe tolu aso fa aso wa e ko fo ia ile marosi pe nga e ai mo amen aso pera pati no tu o fa malolonga muli po le awala fa malolonga longa tolu o fa malolonga le fa mai ai paulo ile luar kon nito mta pe suma le luar fa pe fitu maleva luar kon nito se ya luar kon nito suma sulua fitu e ore iva ore wa mai paulo wa ngalue mai le o langa fa mai o mea tala mo mai ai paulo fa mai lo paulo fa akolu mo sa ili le li fa akolu mo vala au le li se fa ka pe ona mamla mai le amen ina nei fa ma walunga au ile silsili ese o mea na fa ali mai sa tu ina mai ya ja le mea matuitui ile tino ole angelu a satani tui mai ia ja ina ne ia ufa ama walunga na o ai oi fa atu watu ile li ona o le mea
ina ia alu ese ia tea. Ona whaapea mai lea o ia ia tea. O loo nei alofa tu noa lava lea e fisosoani ia te oe. A wao le vai vai e whaato tui nai loo mana. O lea, ua tele ai lava loo fia fia ile mite i mea o vai vai ai. Ina ia tu mau i o ulunga le mana o Keriso. Wa afia Paulo i ti ngā ono le ngalu e satani. A ua kele mea maka ukia ma mea o whaailoa e le akua i a Paulo. Ai ngalu e mai leo leanga. Kau mawhai e tawhi o fia pe whaati ngai. Lea lawa i le mai i a Paulo. Maua Paulo le mai. Lea lai ai oia i le atua wha malo lo o ia. Wha mai wha akolu mo wala au i le atua wha malo lo mai. Ai whai mai le kala le akua pe whai mai le nganga o le atua i a Paulo. Whai mai. A o lo ua lofa tūnoa. Ua lava lea e fesosoani i a te oe. Le ala winga le ka mawhai Paulo e ka umai te ngata. Amen. E le whape o le mawhai o na wha amaloloina. E le aise mai e le mawhai o na wha amaloloina. A o le mele manga o ile akua i a te oe mau. Si e kako iloa ina le alofa tūnoa o le atua. Si e kako mamalama i le mana o le atua. O le wakau ave, o le mawhai o na ave se ina le maile i a Paulo. Ai whai mai le kala le akua i a, le anganga o le akua i a Paulo. Ua lava lo ua lofa tūnoa. E fesosoani i a te oe. Amen. Telo i tātou, o le kako ke iei mai. O lo o iei mai. Kako ke wala au fo i le atua alai iei a mai. Amen. Lea kako e whai a mai ala ngā luenga. A o le ti ngā ia, whai mai o ti ngā ia e wha ato toa ina ai lona mana. Mea whai langa mai Paulo, o te mita ai ti ngā, sa ia wha amalo sia pe wha atu mawina le mana o le atua. E kemi kako ke ki ngā inga ia, kako ke wha alongo inga kako kingo le ti ngā male mai. A o ngā olo o ngā lue mai e le atua, e kau ave inga o kako ki ngā, e le o mawhai langa ave se inga. Ale iei le alofa tūnoa o le atua o lo mwhai, o lo ia carry inga ai oe. Amen. So o le ile mai i lunga i ati i oe. Le ile mai ko kongu i ake au. A ho o mai la tinga, kako i kangi ai i le atua, kako ai oe i le akua. A kako ki la ngona ina. A lo o mawhai ona tātou la ngona ina. O lo iei le mea lea e marosi ai. Lo iei le mea lea pe lo o ngā lue me ko kongu i te tonu te ngata. Lea wha alongo koi kingo. E ui ano tinga, e ui ngo o vai vai, ai whai meo i e wha a toa ina ai le mana o le atua. Lea ngā le upu ngā a le atua, po le awhionga ngā le atua, po le saun o le wheta lainga ngā le anganga o le atua i a Paulo. Whai mai. Whapea mai o ia i a tea. O loo nei alofa atu noa, e lava lea e fesosoani i a te o. O le mana onga le ngā, a whai wale immediately, wale saule wha malolonga i kemi a lea. A whai whai wale ma whai ona, a whai whai o wha solo mai le wha malolonga le tua i a te oi. Ke wala au le kua alaya i ele mai a ke oi. O ngā e loa lea, ua lava lea lofa tūnoa le tua. Le wha malolonga, le si lea wha malolonga, le ua maa kele ai tātou. Se i kako i loa le mana o le atua. Se i wha ato toa ina le mana o le atua te tonu i ati tātou. Ai malosi ai o kako loko, kako ke au aunga i le akua. Eise a, e leo so malosi, e leo so malosi. A o le mana o le anganga, o le alofa tūnoa o le atua. The grace of God. Le grace ngā le kau ave inga ti ngā ia. O le kako ke milo whakasi, ngā ke keringa oi whakasi mani mai. Se i whaato toa ina le mana o ke riso i ati tātou. No ainga ne fiafi. O awala ngai kolu e ala mai e wha malolonga le tua. Mua immediately lua
gradually, tolu, eventually, le ngata paisa o mai ia, whaamarolo, whaasolo mai, ma le whaamarolonga lea, se ia tau nuu, i le tau nuunga. Le mea le ia i le whaamoe o tangata. E ki kau a veinga, se ia e o le ola e whaamavau. Whaako koi ngai le whaamarolonga le tua i o tatua. Amen, vi ia le tu. Whamaile mātai o e sumatasi lenga a mata ai le tatou mata upupo le tatou le neia fiafi. Whamai Yesu ke wiso au mai a tia. O tō uma o e mawhatei a venga. Ti ngā ma mawhatei a venga. Ia, o mai a tia. O a o e malolo. O ani mawhatianga, o ani ti ngā o lo tatou a veina, ono e a fua mai ni mai. Wala au o Yesu ke wiso le a fiafini. O ia e malolo. Le ngata e malolo ai lo tino. Ai mai ma whawhita aulio. Ti ngā ma me o lo whapena. O nā a fia ai ma whasoa ina ai wha mai ma pesingo mai. A o ma whatianga fo i ma ti ngā o lo tatou a veina i o tatou ma whawhau. O tatou roto. Whamai whata i tai a tia. O wa o le anga malu ma le loto maulana. O na mauaile o tou. O le malo longa o tou anga. E ke le mauai se si mea. E ke le mauai se si lava tangata. Po o lau whaife au. Po o lau ki a kongo. Po o lau awao. Po o ai eva. Po o ai lava. Whoever. Na o Yesu ke wisoa. E te mauai le wha malo longa o anganga. Wha manu atu le tua. Tātou tāra. Le tua mamana. Le tua mtautio. Le tua fofongia. Le tua oio wha malo longa Iova Rafa. Pa i atu oe le tua le nei a fiafi. I lato uma o whapena na mwhai o na mātou whaanong longo pe mātou te mata mai fōi. Mātou whaasoa i le a fiafine. Rau wala au i atu oe. O i lava se tasi o eise mai. I le suafa o Yesu Kristo. Whaamalo loai o ia. O oe lava na e whetalai. I mātou uma o e mawhati a venga. Ma ti ngā. Tu atu i atu oe. Wa oe malolo ai i mātou. O oe fo i e malolo ai o mātou anganga. Wha malolo mai i mātou. Wha malolo mātou tino. Wha malolo mātou anganga. I le suafa o Yesu Kiriso. Vi ia oe tama. Vi ia oe anganga pa ia. Vi ia o Yesu. Amen e ma amen. Tātou pata. Tātou poklame na ni a fiafi pa iatu pa iane. Angare le iatu. Alofa atu mo ita mo o to uma o e na tātou mwhai on tātou mafuta ni a fiafi. Amen. Amen. To God be the glory forever and ever. Amen.